Дьааҥы улууһугар билиҥҥи туругунан барыта 48 оскуола, оҕо саада уонна эбии үөрэхтээһин кииннэрэ айымньылаахтык үлэлииллэр. 2-аҕыс сылтан саҕалаан республика правительствотын уонна Дьааҥы улууһа муниципальнай тэриллии үбүлээһиннэринэн үөрэҕирии, култуура уонна спорт эйгэтигэр барыта 12 саҥа объект үлэҕэ киирдэ. Уһук хоту сиргэ тайаан сытар Дьааҥы сиригэр кэнники 10 сылга тутуу тэтимнээхтик ыытыллар. Бу барыта улуус итиэннэ нэһилиэктэр дьаһалталара олохтоохтор биир санаанан салайтаран үлэлииллэрин түмүгэ буолар. 2008 сылтан саҕалаан бу Дьааҥы улууһугар үөрэх халаатыгар Саха Республикатын салалтатын көмөтүнэн бу Боронук нэһилиэгэр бүгүн киирбит саҥа оскуолабытынан 12 объекпыт болар. Бүгүн Егор Шестаков баһылыктаах Боронук нэһилиэгин олохтоохторугар ураты күн буолла. Ол курдук ыра санаа оҥостубут баҕа санаалара туолан, саҥа типовой оскуола үөрүүлээх аһыллыытын сиэрэ-туома ыытылынна. Урукку кэмҥэ биһиги оскуолабыт типовой оскуола буолбатах этэ. Ол курдук 102 миэстэлээх общежитие дьиэтигэр үөрэнэн кэллибит. Аан бастакы начальнай оскуолабытыттан тэллэһиэн эмиэ уһуннук эрэйи көрбүппүт. Бу тутуллан киирбит оскуолабыт бу оройуоҥҥа суох бастакы оскуола буолар. Дьааҥы улууһугар сыл түмүктэниэр диэри өссө эбии алта улахан объект үлэҕэ киирэрэ күүтүллэр. Дьэ курдук дьааҥылар инникигэ эрэллээх буолан саҥа үйэ саҥа тэтимин кытта тэҥҥэ үөрэ-көтө хаамсаллар. Ытык Дьааҥы улууһугар кэллэхпинэ ханна үөрэбин-көтөбүн, сүрэҕим һымныыр, дьон ханна инники олоххо эрэллээх, туруктаах, дьаһалтаны кытта биир санаалаах буолан итинник үлэлии сылдьаргыт наһаа үөрдэр. Альбина Павлова, Саха телевидениетэ, Дьааҥы.